ʻOia rā, mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō tā tātou veʻa. 50 matahiti te faʻaʻohipa-noa-raʻahia i teie mahana, ʻua tahito roa te paepae tātaʻiraʻa pahi a Te Nuʻu Moana i feruri ai te faʻatereraʻa o te uāhu nō Papeʻete e faʻanaho i te hōʻē paepae ʻāpī nō te matahiti 2029. I mua i te tauiuiraʻa, te huru o te reva, te maraʻaraʻa, te fāito o te ʻānuera, te paʻura, te ua rahi, te toʻetoʻe e te vai atu ra, e aha te fifi e fārereihia ra e te feiā faʻaʻapu, tā tātou atoʻa ia e hiʻo mai i roto i tā tātou veʻa. I teie mahana māʻa 20 nō tiunu e tupu ai te tataʻuraʻa hoe Super Tahoe i te ʻōtuʻe nō Matavai i Mahina, piti tuhaʻa o tē tārenahia, te hoeraʻa tāua, te hoeraʻa ātea, tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai tā tātou manihini ʻo Steve Tehotaʻata, peretiteni teie nō te tāʻatiraʻa Save Vaʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, 2 miria 500 mirioni toata farāne, teie te tāpura faufaʻa nō te faʻanaho i te hōʻē paepae tātaʻiraʻa pahi ʻāpī nō te matahiti 2029, teie te rēni ʻohipa i ferurihia mai e te faʻatereraʻa nō te uāhu nō Papeʻete, te fā, ʻoia hoʻi, te haereraʻa mai e tauturu i te paepae tātaʻiraʻa pahi a Te Nuʻu Moana, ʻo tei tahito roa i teie mahana, nehenehe e parauhia, ʻua hau i te 50 matahiti te faʻaʻohiparaʻahia, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mere Teato. Patuhia teie paepae i te matahiti 1970 i te fenua nō Brest, e ʻia au te faʻatureraʻa, e hope tōna faʻaʻohiparaʻa i te matahiti 2030. E faufaʻa rahi tō teie paepae patuhia e Te Nuʻu Moana, i ʻō nei e tāraʻihia ai te mau pahi fāito 3000 tane, te teiaha, nō te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, ʻaore rā, tātaʻiraʻa. Nō topa noa atu ra te Vendémiaire, e manua teie nō te fenua Taratoni roa mai. Mea faufaʻa roa teie paepae, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau pahi rahi o te fenua, e nō Te Nuʻu Moana. Tē feruri nei mātou e tūraʻi ā tōna faʻaʻohiparaʻa. I te fenua Farāni, tē ʻōpuahia ra e patu i te hōʻē paepae ʻāpī nō te mono i teie. Tei ʻō mātou i teie taime. E paepae teie faʻaʻohipa-tāmau-hia, te ʻāremiti tei haʻapaʻi-uma-hia i te mahana maha i maʻiri aʻe nei. I teie hepetoma te pahi uta taʻata tauʻati feri tei hutihia. I teie ʻāvaʻe Tūrei ʻua ʻī aʻena te tārena, te pahi tāvere ʻaito nui, te mau pahi uta Fereiti, a Mareva Nui e Tahiti Nui tei tāraʻihia. Hōʻē matahiti teie nei, ʻaita e mahana e ʻaita e pahi i niʻa i teie paepae, haere roa i te matahiti 2027, ʻua rahi te fatu pahi e ani nei ʻia hutihia tō rātou pahi, tā Te Nuʻu Faʻehau, ʻaore rā mau taiete pahi nō ʻō nei, te tahi atoʻa mau fatu pahi tē ani mai nei ʻia tūraʻi te faʻaʻohiparaʻa o teie paepae. 51 matahiti tō teie paepae i te faʻaʻohiparaʻahia, e maha matahiti e toe ra, hou ʻa hope roa ai tōna tau. Tē ʻimi noa ra Te Nuʻu Faʻehau i te hōʻē rāveʻa nō te tūraʻi atu tōna tau faʻaʻohiparaʻa. Rau mau tātaʻiraʻa i ravehia i niʻa iho ʻia tere maitaʻi te ʻohipa. I te mau matahiti atoʻa e hiʻo nei mātou te huru o teie paepae nō te faʻanaho tōna tātaʻiraʻa i niʻa iho rā i te mau ʻāuri. ʻUa ʻōpua atoʻa mātou e ʻiriti i te mātete nō te pāpaʻi i te hōhoʻa o teie uāhu, mea nā reira mātou e ʻite ātea ai, e roaʻa ānei i teie uāhu i te tāpeʻa haere atu i te matahiti 2040. Tē tiaʻihia ra teie pāhohoʻaraʻa nō teie hopeʻa matahiti roa. I te pae o te faʻatereraʻa uāhu nō Papeʻete, tē ʻōpua nei rātou e patu i te hōʻē paepae tātaʻiraʻa nō te mau tīvira noa. ʻUa faʻaotihia e patu i te hōʻē paepae tātaʻiraʻa ʻāpī nō te mau tīvira i teie nei ra. E patuhia i te pae uāhu piʻihia Hydro, e vata ia te uāhu i faʻaʻohipahia ra. I reira, e patuhia ai te paepae ʻāpī, taiʻo noa i te hopeʻa matahiti 2029. Taʻa ʻē noa atu te tūraʻiraʻa i tōna puʻe tau faʻaʻohiparaʻa, tē feruri atoʻa ra te ʻāua a Te Nuʻu Moana e mono i teie paepae. Terā rā, tītauhia ʻia faʻatono te paepae ʻāpī i niʻa i te fāito o te mau pahi rahi o teie tau. Te tumu tē roa i te ʻaʻano noa atu ra teie mau fauraʻo e tere nei nā te moana. I te pae nō te faʻaʻapu, e aha te parau nō te taro, te ufi, te ʻumara e te vai atu ra, i mua i te tauiuiraʻa nō te huru o te reva, ʻua vauvau mai te faʻatereraʻa fenua e tae noa atu i te tahi mau ʻaivānaʻa tei ʻāmui mai i te hōʻē tārena rururaʻa piʻihia CLIPSA, paepaehia e te pū ERD nō Taratoni, te pū AFD e te pū hiʻopoʻaraʻa reva rururaʻa, i tārenahia i te 22 tae atu i te 26 nō tiunu, nō te feruri i te mau rāveʻa e tano e faʻanaho nō te pāruru i teie mau māʻa, nā reira atoʻa hoʻi te feiā faʻapōrururaʻa, e faʻanaho-atoʻa-hia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro i te pū Peretiteniraʻa, e i te pū Manaha e vai ra i Punaʻauia. Nō reira, tāpeʻa maitaʻi mai i teie nā taiʻo mahana e piti, 22, e tae noa atu i te taiʻo 26 nō te ʻāvaʻe nō tiunu. E te uiraʻa rahi atoʻa ia a te feiā faʻaʻapu i te fenua nei, i mua paʻi i te tauiuiraʻa te huru o te reva e tupu ra i ō tātou nei, mai te maraʻaraʻa te fāito o te anuvera, te paʻurā, te ua rahi, te toʻetoʻe e te vai atu ra, mau tāpaʻo teie e haʻafifi ra i te tupu maitaʻiraʻa o te mau māʻa a te feiā faʻaʻapu, te tahi mau taʻata faʻaʻapu tē fārerei-roa-hia atu e Heiroa Tuahu. Te paʻurā, te ua pūai, te ahu, te mau mea teie tā te feiā tanu māʻa e faʻaau nei i teie mahana i mua i te ahuraʻa o te reva. I tautira ʻāhitu matahiti i teie nei tō Tāvaʻe tanuraʻa i te mau māʻa tupu e māʻa hotu, e tē ʻite nei ʻōna i te tahi tauiraʻa. Nā mua ʻua haʻamata e faʻaʻapu, faʻaʻapu nā muri i tōʻu pāpā, mea tupu te māʻa, mea hotu, mea teie nei, mea fifi iri, maniota, taro, ʻumara, te mau mahana, mea fifi roa te tanu nei. Te mea ua hoʻi ra, e hoʻi nei mea paʻurā, mea ʻino roa atu, pē pauroa te māʻa. Pē pauroa te māʻa nā roto iho ā rā i te mau ua rahi o tē tomo nei i tāna faʻaʻapu, e mau hiʻoraʻa teie e tūʻati nei te mau tītorotororaʻa i rave ʻāmuihia e te mau ʻaivānaʻa nō te reva, tae noa atu te tahi feiā faʻaʻapu, nā roto i te ʻōpuaraʻa CLIPSA, ʻo tē tiʻaʻau nei te ahuraʻa o te reva i Pātitifa nei, e te mau fifi e fārereihia i niʻa i te tanuraʻa o te mau māʻa hotu. Pēneiaʻe mea ʻataʻata, faufaʻa rā maitaʻi, nō te mea, pēneiaʻe te mau matahiti i mua, e huru fifi paʻi tanu te māʻa, faufaʻa ʻimi i te rāveʻa. I mua i teie mau fifi tē faʻaitoito nei te feiā tanu māʻa nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa pāruru i tō rātou mau faʻaʻapu. I roto noa tātou i te parau nō te faʻaʻapu i Tahaʻa, ʻua ʻiritihia te tataʻuraʻa māʻa hotu a te tāʻatiraʻa faʻahotu ia Tahaʻa, turuhia e te Piha Rautea. Tupu te reira i niʻa i te tahua nō Māʻina Nui, hōʻē teie rāveʻa nō te haʻafaufaʻa nā mua roa i teie tōroʻa, ʻoia hoʻi te tōroʻa o te mau taʻata faʻaʻapu, e te vāhi faʻahiahia, ʻua maraʻa te nūmera o te taʻata tei hoʻi i roto i te faʻaʻapu. Rāveʻa atoʻa rā nō te haʻafaufaʻa i te mau taʻata e faʻaineine ra i te māʻa, rātou atoʻa tei tāpapa i patio nō te faʻatāmata-roa-raʻa i tā rātou mau māʻa i te feiā mātaʻitaʻi i rotopū ia rātou. Roni Mufata. Te meiʻa, te ʻuru, te taro, te ʻīʻītā, rau māʻa hotu tei tarihia mai nō te tataʻuraʻa faitoraʻa māʻa i patio nei. I te matahiti hau i te 40 feiā faʻaʻapu tei ō i roto i te tataʻuraʻa, toru mahana i faʻataʻahia nō te faito i te mau māʻa, ʻōmuahia mai te reira nā roto i te faitoraʻa i te mau rauota, te mau māʻa hotu, e te mau maniota. Ananahi te piti o te mahana, te mau meiʻa atoʻa, te mau mōtini, te mau māʻa tupu rau ia. E te mahana maha, te ufi ia. Fārereiraʻa faufaʻa roa nō te feiā faʻaʻapu nō Tahaʻa e te huiraʻatira, ʻaita te mau māʻa i faitohia atu ra e ʻua mahere ʻē na. ʻAita hoʻi te faitoraʻa i oti atu ra? E, ʻaita i oti roa, nā te haere mai nei te taʻata nō te ʻohipa. ʻAita e māuruuru i nā ʻua pau māʻa. E hoʻona te taime? E hoʻona roa, mea hoʻona roa. Mea hoʻona roa i ʻō nei, ʻaita e tae atu ra i te toru o te mahana, tē pau ra te māʻa. Nō reira, mea au roa te mau faʻanahoraʻa. E, mea au roa, e maitaʻi roa. Mahana maha, tē tīaʻihia ra te tahi tataʻuraʻa rahi i ʻō nei, i patio nei, te parau ia o te faitoraʻa ufi, Roni Mufat, nā Tahiti Nui Télévision. E teie parau poto nā tātou inanahi nei, te mahana hopeʻa ia nō te haʻavāraʻa i nā taureʻareʻa e maha tei haʻapohe roa ia Stanley i Mataiea. ʻUa topa mai te faʻaotiraʻa te mau haʻavā i teie mahana nei, hōʻē matahiti fare tāpeʻaraʻa nō nā taureʻareʻa i raro mai te 18 matahiti, 15 matahiti nō te taureʻareʻa tei faʻarirohia ʻoia te upoʻo nō teie ʻohipa ʻino, e 12 matahiti nō te piti ia o te taureʻareʻa. E hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini ʻa mahana māʻa i muri nei, 20 nō tiunu e tupu ai te tataʻuraʻa hoe Super Tahoe, e tupu te reira i te ʻōtuʻe nō Mahina, i Te Fauroa, tataʻuraʻa teie faʻataʻahia nā te mau ʻaito, rātou iho ā i manuia mai i roto i te tataʻuraʻa Tahoe o tei tupu i te ʻāvaʻe mē i maʻiri aʻe nei ia tātou, nā Steve Tehotaʻata tātou e tūrama mai i niʻa i te parau nō teie hoeraʻa, inaha ʻoia tā tātou manihini i teie pō nei. Steve, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai i tā tātou veʻa. Steve, tāʻu uiraʻa mātāmua, e piti tuhaʻa o tā ʻoutou i tārena i roto paʻi i teie hoeraʻa Super Tahoe. Tātara mai noa ʻoe, mea nāhea te faʻanahoraʻa? ʻAita, e piti hoʻi tuhaʻa tā mātou faʻataʻa nō te hōʻēraʻa nō mahana māʻa. Nā mua roa te maha mai te hōʻēraʻa rahi tāhōʻē, ʻua ravehia mai e 94 feiā hoe, rahiraʻa i roto, i tītiʻahia mai i roto te hōʻēraʻa mātāmua. I ō mai rātou i roto te hōʻēraʻa nō mahana māʻa. E pauroa te mau, mai te mau taureʻa haere roa mai nei, mau mātuatua, faʻataʻa atoʻa tā rātou tītiʻaraʻa ʻua ʻati, e tuhaʻa mātāmua, hora 7. Nā faʻataʻa atoʻahia mai, ʻāpeʻehia mai terā hōʻēraʻa rahi, e. E hia te ātea a terā paʻi tataʻuraʻa tā ʻua ʻati e terā hōʻēraʻa rahi, e hia te ātearaʻa? Nō te mau mātuatua e 4 noa kilometera, mau mātuatua e mau taureʻa, e nō te mau tāne. E 10 e kilometera poʻipoʻi, e ʻāpeʻehia mai 24 kilometera e te hōʻēraʻa rahi, e. Te auraʻa hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Māhina, hōʻē rā tō haerehia? Te tuhaʻa mātāmua, e faʻarevaraʻa e Māhina, e mua noa mai terā ʻōtuʻe nō Pointe Vénus. ʻĀfaro atu ia rātou nō terā ʻōtuʻe nō ʻOrofara, faʻahoʻi mai nā rāpae, e ʻahu mai Māhina. E, mai tua, mai hinaʻaro ia mātou faʻataʻa e piti tuhaʻa, nō te mea ʻite maitaʻihia te matahiti i maʻiri aʻe nei, e haere mai taʻata hopeʻa pōtiʻaraʻa mai, ʻua hau noa e, e tī hau tū pae te toni, e, nō terā hoʻi hōʻēraʻa mātāmua, terā e tī haʻamānuia mai terā taʻata pōtiʻa mai terā hōʻēraʻa rahi, ʻoia mau ia Io, ia Iorama. I roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, e Steve, teie hōʻēraʻa, i te pae paʻi nō te mau faʻatureraʻa, ʻaita tōna e taui ra. ʻAita, terā noa e te mau faʻatureraʻa, haʻapaʻo maitaʻi hoʻi e faʻatureraʻa o te mau feiā faʻatere te hōʻēraʻa tēnā, terā mahana, mea rahi roa rātou teie nei, e. E haʻamāuruuru maitaʻi hoʻi e pauroa mau rima tauturu. ʻOia mā te mau ʻaito e nehenehe paʻi nā ʻoe e paʻuma mai rātou i te mau tiʻaraʻa mai te taʻi paʻi a mahana māʻa. E, ʻaita e nehenehe, ʻaita e pau au i teie nei, e, nā mua e taiʻo noa e pae nō rātou teie nei, e nehenehe e 20 taʻata, nehenehe tuatāpapa mai terā pera paʻi o. Te auraʻa o Charles, te Nauri o tei haru mai. Charles te Nauri o e taʻata rahi pōtiʻa mai te hōʻēraʻa tāhōʻē, ʻo ʻōna hoʻi e taʻata rahi e tā hiʻo, te hiʻo paurohia. E tē vai atoʻa ra terā taʻata pōtiʻa mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻoia mau ia Iorama, te ahu. I pōtiʻa mai e piti nō te toni mua mai ia Kaitaro Fou te matahiti i maʻiri aʻe nei. ʻAita, e hau e 20 taʻata nā muri mai, e, tē tae atoʻa mai ra e tuatāpapa te mātāmua, e. ʻAita, tiʻa hoʻi rātou pauroa, e hōʻēraʻa nō mahana māʻa, e ʻite atu e, ʻo ʻite atu mau. E Steve, nā teie hōʻēraʻa Super Tāhōʻē ʻōpani tā ʻoutou tārena hōʻēraʻa nō teie matahiti, te auraʻa e aha ia tāmarū te tino, ʻaore rā, faʻaineine ā nō teie matahiti i mua. ʻAita ia, e, tā mātou e tuhaʻa, e oti hoʻi nō tō mātou pae tuhaʻa, tō mātou tāʻatiraʻa Seivaʻa. E, nō te mau hōʻēraʻa tātaʻitahi, ʻaita hoʻi e hope hānau, haere roto e hoʻi te mau hōʻēraʻa. Te auraʻa e tāpapa atoʻa atu i roto i terā mau hōʻēraʻa. Pauroa mau feiā hoe, e haʻapaʻo nei pauroa mau mahana māʻa haere roto i Titema, e haere nō mau hōʻēraʻa. Steve, te vāhi faʻahiahia teie hōʻēraʻa tā ʻoutou, e haʻapurorohia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata. E, tā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi nei a te NTV, ʻāpeʻe noa ra mai ia mātou, nō te piti ra o matahiti teie nei, e. Haʻamāuruuru maitaʻi mātou ia ʻoutou te NTV, māuruuru ia ʻoutou e noaʻa mai e nūnaʻa o te Pōrīnetia tāʻatoʻa. Te haʻamanaʻo atoʻa ra ʻoutou i te mau taʻata nō te mau motu, tē ʻore i tae mai, e nehenehe rātou e ʻāpeʻe i teie hōʻēraʻa. ʻAe, parau mau roa i te reira, i roto te mau feiā, feiā e tei ō mai i roto te hōʻēraʻa Super Tāhōʻē, mea rahi tō rātou nō te mau motu. E parau pāpū e hinaʻaro pauroa tō rātou mau ʻutuāfare, mau hoa atoʻa mātaʻitaʻi tō te hōʻēraʻa. E aha te tahi parau i hopeʻa, Steve, nō rātou, nō te taʻata, nō te huiraʻatira mātaʻitaʻi mai ra ia tāua? ʻAita, e pata mai ʻoe tā ʻoutou ʻāfata teata mahana māʻa, te hora 11, e. Haʻamata e te haʻapurara atu a te NTV, e, ʻaita, tō mau feiā hoe, faʻaitoito maitaʻi hoʻi ia tātou pāʻatoʻa te mahana māʻa, ʻaita, e, mai tāpapa roa mai, e, tāpapa mai. Tāna, e nehenehe tāpapa roa mai, e, mea fō e tāpapa mai, i tā ʻoe ia tātou, e hau tātou tauatini, e, tāpapa mai tēnā vāhi. E, ʻaita, mahana ʻoaʻoa e tiʻaturi, nō te mau feiā hoe tāʻatoʻa, e mau feiā hoe mātaʻitaʻi mai ia tātou, nā roto i te NTV, māuruuru au tātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi Steve, tō ʻoe tāpaparaʻa mai roto i tā tātou e te pō, ʻaita atu tā mātou e poroʻi ra, faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou i roto i teie tāpura ʻohipa o tātou e rave mahana māʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Vaiiho roa tātou i te parau nō te vaʻa, reva tātou i teie nei i Nukuhiva, i reira hōʻē faʻaauraʻa o tei tuʻurimahia i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e tae noa atu hoʻi te ʻoire e te mau tāʻatiraʻa, te fā, te faʻanahoraʻa ia i te hōʻē ʻōtiʻa moana pāruruhia nō te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, inaha te manaʻonaʻoraʻa ʻia ʻōperehia teie faufaʻa i roto i te uʻi hou nō ananahi, nā tō Huʻukena tei fārerei atu ia rātou, hurihia mai rā teie tumu parau e Tahuti Tauniua Musana. Nō roto mai te mau ʻanimara i te ʻōʻoʻa nō Hananaʻi. Tā te mau tamariʻi tuatahi e hiʻopoʻa, e pāpaʻi roa nei i te hōhoʻa. Te fā o te ʻohipa, ʻia māramarama te mau tamariʻi i te mau mea ora, e vai ra, e ʻia pāruruhia rātou. Ils vont mourir et après on va plus manger de poisson. Quand tu vas sur la plage et que tu vois des déchets, de ramasser. ʻIa ʻiʻo atoʻa tā ʻoutou hana, teie nei tau kaitoʻia, e ava, nō te kātahi ʻia paotū, nō te haʻahuʻi ʻia tō ʻoutou maʻa kao, tō ʻoutou haka atu, nō te ʻāpuʻu ʻia i te ao ʻatakua. ʻA tau matahiti i teie nei, tē rave nei te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e Erena Te Hau nō Iotefa Peata, i te huru haʻapiʻiraʻa, i rāpae i te mau piha haʻapiʻiraʻa. Taime e fārerei ai te mau tamariʻi, te mau ʻutuāfare, te mau tāʻatiraʻa e te ʻoire, i mua i te parau o te pārururaʻa i tāna faufaʻa, ʻia au i te raveraʻa a te mau tupuna. ʻIa ʻiʻo atoʻa te tau tuhuka nō te ʻāpuʻu maitaʻi, tō ʻoutou ao ʻatakua, nō te haʻaneke, te puna ʻoʻo, ʻāpuʻu mau piʻi, ʻia ʻiʻo atoʻa he keʻeʻe tū, nō te pāpua tiʻatohu te moana o Hiva, i mua o te tau huaʻa nō te mataʻi. E ʻia haʻamanaʻo-roa-hia te taʻahiraʻa nō te pāruru i tāna pātere māʻa, hōʻē faʻaotiraʻa tei tuʻurimahia i te mau tiʻamana nō Nukuhiva i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Taʻahiraʻa faufaʻa nō te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa tei ʻite atoʻa te tereraʻa ʻohipa e te tiʻaraʻa o te nūnaʻa i roto i te parau nō te pārururaʻa i tāna faufaʻa. Te ʻōpuaraʻa teie mahana, e tiʻi te tāpaʻo haʻapāpū o te mau AME, e haʻamāuruuru nei te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e rave nei i te huru faʻaotiraʻa. 20 fare haʻapiʻiraʻa nō Pōrīnetia tei fānaʻo ʻē ana i te tiʻaraʻa, e hitu nō te mau pae henua ʻEnata. Terā rā nō te faʻahope i tā tātou veʻa ʻEiaha ʻia Moʻehia, i muri noa mai i tā tātou veʻa reo farāni, e fānaʻo mai ʻoutou i te hōhoʻa vaʻa Freedom numera 2, tāvirihia mai e André Vohi, 52 minuti te roa nō teie hōhoʻa, e ʻite mai ʻoutou i te itoito o te mau taureʻareʻa o tei ravehia mai e André e ʻo tāna i ʻāpeʻe i roto i teie nei hoeraʻa, mau hōhoʻa tāvirihia i te taime pō mai tā tātou e ʻite mai ra, Tahiti Huahine, Tahiti Makatea, nō reira 15 minuti toe e hora 8 ai i teie pō, haʻapurorohia atu ai teie hōhoʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Atena Milcam, mai te peu hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.